אונז גיימיר ווייטער גיין מיט די חלק פון די תקופת השופטים, אונז האבן שוין געהאט גערעדט אז ס'איז געווען עתניאל בן קנז, און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט ווי ס'האט געדארפט אויסארבעטן. איינער האט געהאט געפרעגט נאך איינע פון די פאריגע שיעורים, אז אידן קומען אריין קיין ארץ ישראל, און מ'כאפט אן אלע גוים און מ'זאגט זיי okay, אדער גיי ענק ארויס פון דא, אדער הרג'עט מען ענק. קודם כל ברוחניות, דאס לערנט מען אויס כלל ישראל, מ'נעמט דאס און מ'ווארפט ארויס. און די צווייטע איז בגשמיות אויך, ווייסט סאך וואלט געווען סאך בעסער ווען די גוים בלייבן דארט און בלייבן באצאלן taxes. עס איז געווען א נייע מלוכה, יעדער האט געדארפט האבן די געלט. און וואס טאקע פשט? מען קומט, מען כאפט אן, מען ווארפט און מען הרג'עט. איך האב אים געענטפערט א תירוץ וואס כמדומה לי, עס איז דא א שטארקע נקודה אין דעם, אבער איך וועל זאגן עס איז א אייגענע תירוץ, עס איז נישט א תירוץ וואס איך האב געזען, און איך שטעל מיר פאר אז עס שטייט ערגעץ וואו. אן די הקדמה. אבער מיין זיידע זכרונו לברכה דער ברך משה, ס'איז געקומען צו כ"א כסלו האט זיך מורא'דיג געפרייט. ער האט געטאנצן בכה בטחי און ער האט געהאלטן און ער האט געזאגט עטליכע מאל, אי לאו האי יומא ווען נישט כ"א כסלו, ווער ווייסט וויאזוי מ'וואלט ווען אויסגעזען. יעצט ווער ס'קען מיין זיידע זכרונו לברכה ווייסט אז ער וואלט די בארד און פאה זיך נישט אפגעשוירן אפילו ווען דער רבי זכרונו לברכה ווערט ווען נישט באפרייט. ער וואלט רחמנא לצלן א מחלל שבת אויך נישט געווען ווען דער רבי זכרונו לברכה ווערט ווען נישט באפרייט. דעמאלטס וואס האט ער געהאלטן ביי זיך אז ווען נישט רבי זכרונו לברכה וואס וואלט געווען מיט אים? און די זעלבע זאך אויך רוב רובם מענטשן וואס זענען געקומען קיין סאטמאר נאכן קריג צום רעבן דא אין אמעריקא זענען נישט געקומען דא פאר שוואויל טאג. ס'איז געווען א ריזיגע choice דעמאלטס. יעדער וואס איז געקומען צום רעבן האט געוואלט זיין זייער ערליך, ער האט געוואלט די קינדער זאלן זיין זייער ערליך. צו יעדער האט געהאלטן ביים גיין מיט א שטריימל שבת צו נישט, ס'דא אזוי ס'דא וואס ס'געווען אזוי ס'געווען אזוי, אבער פרום האט יעדער געוואלט, יעדער געוואלט זיין ביי שלש סעודות, יעדער געוואלט שיקן אין פרומע מוסדות, יעדער קען באשטיין צו גיין מיט די לאנגע פאות אראפ אזוי ווי מיר גאנגען אינדערהיים. איז וואס האבן זיי געטאנצן? וואס האבן זיי געהאלטן? ווען נישט רבי זכרונו לברכה וואס וואלטן זיי געטון? וואלט זיי געגאנגען צו א צווייטע ערליכע איד? כאילו פארוואס עפעס וואלטן זיי געגאנגען אינגאנצן פארפאלן ווען נישט די רבי? די הסבר איז, שטעלט זיך פאר איך איך האלט זמן רבינו תם, ביי מיך איז נאר דא איין זמן, א סעקונדע פאר זמן רבינו תם מוצאי שבת איז שבת, און טאמער איז איינער עובר דעמאלטס אויף א איסור איז ער חייב, א סעקונדע נאך זמן רבינו תם איז מוצאי שבת. ס'ווענדט זיך אין די סעקונדע פון זמן רבינו תם. כ'דארף אפשר אמאל טאקע געבן א לאנגע שיעור וואס די אלע זמנים זענען און פארוואס ס'איז דא אסאך זמנים, אבער שטעלט זיך פאר איך וואוין אין א שטאט וואס נישט 80% נאר 99% די גאנצע שטאט חוץ איך האלט זמן גאונים, יעדער דא האלט זמן גאונים, אלע פרומע מענטשן, יעדער האלט דא זמן גאונים, און מיין קינד נאך אזא יאר וואוינען דארטן, און יעדע וואך מוצאי שבת, איך ווארט שפעטער, און איך זע יעדער איינער זאגט שוין ברוך המבדיל, יעדער איינער צינדט שוין אן ציגרעטל, מען פארט שוין מיט די קאר, ביי מיך איז נאך שבת. 2 יאר צו א יאר שפעטער קומט א קליין קינד מיינע, א זעקס זיבן יעריג קינד, אז איך ווייס וואס, פארלוירן, פארלוירן די באטי, און מען קען עס נישט טרעפן, עס איז בכיות נוראות עד לב השמים. און איך האב א שכן וואס קלאפט אריין, זאגט געב א קוק, ביי מיך איז שוין מוצאי שבת. גיי רגע ארויס אין porch, איך צינד אן די light, ביי מיך איז שוין מוצאי שבת. און איך טרעף עס, און איך פערטיג, געענדיגט. וואס דארפסטו יעצט האבן די קולות, ער קען נישט איינשלאפן, איך קען נישט, גארנישט. אפשר ערשטע מאל איך זאגן ניין, צווייטע מאל טראכטן, למעשה, ער פארלאזט זיך אויף זיינע אויף זיינע רבנים אויך, איז אויך נישט געווען קיין קליינע קינדער, יא, איז אויך געווען גרויסע מענטשן, יא. און יעדער דא, okay, איך האלט מיין רבינו תם פאר מיך, אבער ס'איז דא א לימיט, ס'איז דא א שיעור פאר דעם. נאך דריי פיר יאר אריין, וועל איך שוין לאזן ביי מיך אינדערהיים מיינע קינדער האלטן זמן גאונים. די זעלבע זאך איז אויך מיט סיי וועלכע זאך. אויב איך וועל זיין אין א שטאט וואס קיינער גייט נישט מיט קיין שטריימל נאר איך. אנפאנג ווען איך גיי מיט א שטריימל תפסקייט. שפעטער, עס גייט קומען זומער 130 degrees, איך עס לאזן אין בית מדרש. שפעטער איך שוין אפילו נישט לאזן אין בית מדרש אויך נישט. מען וועט האבן נאר אזוי, נאר אהער, נאר אהין, שבת מברכים. א מענטש ווערט מורא'דיג נשפע פון די סביבה. יעצט אויף אזא מין מהלך איז, לאמיר זאגן יעדער מענטש זיין standard הייבט זיך אן ביי פינף. אויב גייט ער וואוינען מיט מענטשן וואס זענען אלע zeros אדער איינס, גייט ער אנקומען צו דריי. ווייל ער גייט א גאנצע צייט פארענטפערן איך בין אסאך בעסער פון יענעם. איך לייג תפילין, יענער דאווענט אפילו נישט. אויב א מענטש וואוינט וואס יעדער ארום אים איז 10, וועט ער אייביג אנקומען צו א זיבן. אויב איינער וועט וואוינען, אויב איינער וואס האלט זמן גאונים, וועט וואוינען אין א שטאט וואס יעדער האלט זמן רבינו תם, צוביסלעך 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 וועט ער אויך אנפאנגען מחמיר זיין, יום כיפור וועט ער מחליט זיין, מחמיר זיין, שפעטער וועט ער כאפן א רגע נישט יום כיפור און שבת, ס'איז שבת דאורייתא'ס וועט ער מחמיר זיין, שפעטער וועט ער מחמיר זיין אויף, און איך האב געגעבן א דוגמא, אונז, אונז האבן אלע אנגענומען זמן ערב שבת ווי די ליטווישע, יא? אויב איינער וועט היינט זעהן איינעם 20 מינוט נאכן זמן צו 25 מינוט נאכן זמן אנצינדן א light, נאר שבת! אונז האבן סך הכל אנגענומען דא אין אמעריקע נאכן קריג, אינדערהיים נישט. חתם סופר שרייבט זייער שפעט נאכן זמן ווען ער האט געטון מלאכות. פארוואס? א מענטש איז געווארן נשפע פון די סביבה, ביי אונז אונז האבן עס אנגענומען, שוין געווארן ביי אונז היינט מנהג אבותינו בידינו, אבער עס איז געווארן ביי אונז אנגענומען אזא זאך, און א מענטש ווערט אנגענומען צוביסלעך צוביסלעך, די זעלבע זאך אויך. מיין זיידע ר' ברך משה וואלט זיך נישט אפגעשוירן די בארד און פאות. נאר וואס דען? ער האט געהאלטן ר' ברך משה איז די גרעסטע מענטש וואס איז דא בדורו, במילא נישט א חילוק ווי גוט ער וועט זיין, אויב מיין זיידע זאל לערנען 20 שעה א טאג, ווייסט, איך האב אין די משפחה א פעטער וואס ער לערנט 24 שעה א טאג, נישט א חילוק וויפיל ער וועט טון, ער איז דא איינער אסאך בעסער ווי מיר, אסאך בעסער ווי מיר. ווען דער רב וואלט דען נישט באפרייט געווארן, וואלט ער געווען שלום, אפשר נישט אנפאנג, וואלט ער מורא געהאט, ער וואלט אפשר געווארן א שלום עלי נפשי. די זעלבע זאך איז אויך מיט אלע מענטשן וואס האבן זיך געפרייט מיט רבינ'ס באפרייאונג, איז די זעלבע זאך אויך. אפשר אנפאנג וואלט מען זיך בעסער געהאלטן, אבער שפעטער ניין, זעהט זיך ס'איז דא Young Israel, זיי זענען אסאך בעסער פון Young Israel, ממילא קען מען, איך ווייס נישט וואס טון. די זעלבע issue האט די אייבערשטער געהאט מיט די כנענים וואוינען אין ארץ ישראל. ווען די כנענים זאלן ווען בלייבן אין ארץ ישראל, און זיי זענען טאקע געבליבן, די איד שטייט אויף אינדערפרי, ער דאווענט, ער לערנט און אלעס, ער זעט די גוי טוט עס נישט, צוביסלעך א רגע רגע רגע, נע, איך בין נאך אלץ בעסער פון אים, און אזוי טאקע האט מען אנגעפאנגען אריינצופאלן. וויאזוי האט מען געדינט פסל מיכה? ווייל די גוים האבן געדינט עבודה זרה, איך דין כאטשיג עפעס א זאך וואס א איד האט געמאכט. און אז די אלע סארט מעשות איז געשען ווייל ווען די גוים וואלט מען נישט געבליבן אין ארץ ישראל, ווער וואלט אייביג געווען די וועג ווייזערס? די בעסערע. וואלטן אידן געווען אסאך בעסער. פאר דעם האט די אייבערשטער געוואלט ווארף ארויס יעדע מיינונג. די מצוה לכאורה לויט רוב ראשונים נישט געווען אויסצוהרג'ענען די גוים וואס וואוינען אין ארץ ישראל, ארויסווארפן. אויב ווילן זיי נישט ארויסגיין דארף מען זיי אויסהרג'ענען. על כל פנים, אונז האלט מיר דא, נאכדעם וואס עס איז שוין געווען די ערשטע מאל, עס איז געקומען איינער פון ארם, און ער האט געטשעפעט כלל ישראל. ער האט נאכנישט איינגענומען, ער האט געטשעפעט. דא גייען מיר אונז אנקומען צו די ערשטע מאל וואס איינער גייט ממש טשעפענען כלל ישראל בידיים. דאס מיינט ער גייט צונעמען עפעס פון כלל ישראל. דער מענטש איז געווען א משפחה קרוב. דער מענטש איז געווען איינער וואס איז א אייניקל פון מואב, מען האט שוין גערעדט דערפון. אברהם אבינו האט געהאט א ברודער וואס האט געהייסן הרן, הרן האט געהאט דריי קינדער, לוט, מלכה און שרה, שרי, שפעטער געטוישט צו שרה. הרן, ווען ס'איז געקומען די מעשה מיט אברהם אבינו אין קאלעך אויוון, האט מען אים געפרעגט הלנו לצרינו, אנפאנג האט ער געוואלט זען צו אברהם אבינו גייט דורך לעבן צו נישט, ער האט געזען אברהם אבינו איז דורך געלעבט, ער האט אויך געוואלט האבן, אה, איך גיי אויך אריין. ער האט נישט געמיינט דעם אייבערשטן, ער האט געוואלט האבן סך הכל attention און כבוד, איז ער געשטארבן. אברהם אבינו האט גענומען זיינע קינדער, גענומען לוט, אויפגעצויגן ביי זיך אין שטוב, און מיט שרה האט ער חתונה געהאט. און שפעטער פון מלכה איז ארויסגעקומען רבקה אמנו. על כל פנים, לוט איז געווען די ערשטע OTD אין כלל ישראל, אויפגעוואקסן ביי אברהם אבינו אין שטוב, און איז געגאנגען אויף די דרך. ער איז אוועק געפארן וואוינען פון אברהם אבינו, ער גייט וואוינען אין סדום. למעשה, עס האט זיך נישט גוט אויסגעארבעט אין סדום, אברהם אבינו האט ווייטער זיך אנגענומען פאר אים, אברהם אבינו האט זיך איינגע'עקשנ'ט, ער האט דעמאלטס מסדר געווען א גרויסע חלק פון דאווענען האט אברהם אבינו דעמאלטס מסדר געווען צו ראטעווען לוט, למעשה לוט האט אפילו נישט געוואלט מיטגיין, די מלאכים האבן געדארפט שלעפן ער זאל מיטקומען, און לוט טרעפט זיך אינדרויסן פון סדום, ער קען זיכער די גאנצע וועלט איז חרוב געווארן, און ער האט זיך געשעמט צוריק צו גיין צו אברהם אבינו, זיינע קינדער זענען געווען זיכער אז דאס איז עס, ער האט. יעדע קינד האלט אז זיין טאטע איז די ערליכסטע, מילא אויב דאס איז געשען צו סדום און די איינציגסטע פון לוט, די וועלט איז חרוב געווארן, געגאנגען זיי האבן ביידע חתונה געהאט מיט לוט, פון איינעם איז געבוירן געווארן מואב, טייטש מאב, און די אנדערע איז עמון, אויך קומט פון מיין טאטע. די עמון און מואב, די קינדער עמון און מואב זענען געווען ערשטע cousins, אויך פעטערס און nephews, אויב טראכט מען אריין, און. שוואגערס ניין, פעטערס און nephews און cousins, דאס וואס זענען געווען, און למעשה זיי זענען אויפגעוואקסן פון זיך אליין מיט א מורא'דיגע שנאה אויף כלל ישראל, זיי האבן געזען אברהם אבינו פארט ווייטער, יצחק, יעקב, י"ב שבטים, ס'טוט זיך, ס'פארט א פאלק, זיי זענען די אויסגעשפילטע, מודה זיין א mistake איז זייער שווער, האט מען פיינט כלל ישראל, ממילא עמון און מואב געהאט א מורא'דיגע שנאה אויף כלל ישראל, צווישן זיך אויך, יעדער איינער באשולדיגט איינער דעם צווייטן דארטן. און ס'איז געקומען צו די איינע פון די זאכן וואס מען זעט אז די תורה חידוש'ט זיך פאר ווען אידן גייט ארויס פון מצרים, זיי זיי האבן דיך נישט געהאלפן, זיי האבן נישט געברענגט קיין קיין וואסער און וואס האט נישט קיין טענות אויף קיין צווייטן, מען האט טענות אויף זיי ווייל זיי זענען געווען cousins. האסט געהאט די גוטע געלעגנהייט דא צו קומען צו ווערן גוט מיט כלל ישראל, מאך א שווייג, וואס איז געווען איז געווען, יעצט מכאן ואילך חשבונו, זיי האבן עס נישט געטון, מילא האט מען געהאט טענות אויף זיי. בעצם זענען געווען רשעים ארורים, שלעכטע מענטשן, מען גייט זען שפעטער ביי די מעשה פון דוד המלך, דוד המלך האט געדארפט אנטלויפן פון שאול, איז געגאנגען האט ער אריינגעלייגט ביי מלך מואב האט ער אריינגעלייגט וואס איז געווען זיין cousin, מען גייט באלד זען וויאזוי, ער איז געווען אסאך א נענטערע cousin ווי סתם כלל ישראל, און איז געגאנגען האט אריינגעלייגט דארטן, האט אריינגעלייגט זיין מאמע, זיין טאטע, זיינע געשוויסטער, זיינע nieces, זיינע nephews, און מלך מואב האט זיי אלע אויסגעהארגעט. זיי זענען רשעים, געווען שלעכטע מענטשן, בעצם רשעות'דיגע מענטשן געווען. און נאך א מענטש וואס אונז טרעפן זיך אן אין כלל ישראל און איז נו בלק, בלעם בלק, אויך געשטאמט פון דארטן, פון די בלק אויך געשטאמט פון דארט. על כל פנים, דער קעניג האט געהייסן עגלון, דער קעניג פון מואב האט געהייסן עגלון, און ער האט געוואלט מלחמה האלטן מיט כלל ישראל, כלל ישראל האט אים קיין שלעכטס נישט געטון, מען האט אים נישט געטשעפעט, און ער האט באשלאסן ער גייט טשעפענען כלל ישראל די מערסטע וואס מען קען. וועלכע איז די ערשטע שטאט כלל ישראל האט איינגענומען? יריחו. האט ער באשלאסן ער גייט אייננעמען יריחו. יריחו איז געווען א חורבה'דיגע פלאץ, די ביז דעמאלטס האבן געוואוינט דארטן גוים און די בני יתרו, בני יתרו האט מען שוין געלערנט צוויי שיעורים צוריק זענען אוועק געגאנגען דארטן געגאנגען לערנען אין עתניאל בן קנז ישיבה, און אידן האבן נישט געמעגט דארטן וואוינען, במילא איז געווען א אויסגעשפילטע געגנט בכלל, ס'איז א מדבר געווען. יא ער גייט דאס אייננעמען. ס'האט מורא'דיג מורא'דיג וויי געטון כלל ישראל. יעצט ער געוויסט ער קען נישט אליינס, האט ער זיך צוזאמגעשטעלט מיט עמון און זיך צוזאמגעשטעלט מיט עמלק. זיי האבן זיך פיינט געהאט צווישן זיך זייער שטארק, אבער זיי קומען טשעפענען כלל ישראל. כלל ישראל טרעפט זיך דא מיט א קעניג וואס האט איינגענומען א חלק פון כלל ישראל, די ערשטע פון ארץ ישראל, די ערשטע מאל זייט יציאת מצרים וואס איינער געווינט א מלחמה. מען האט נאכנישט געהאט איינער געווינען א מלחמה. עמלק האט מען למעשה געוואנען די מלחמה, מען האט געוואנען די קריג, מען האט שוין נישט געוואנען די מלחמה, די קריג האט מען געוואנען. ווען יהושע בן נון נישט געקענט אייננעמען עי די ערשטע מאל האט עס איינגענומען די צווייטע מאל. למעשה ס'איז קיינמאל נישט געווען איינער זאל קומען ארץ ישראל און געזאגט די חלק איז מיינס איך נעם עס צו פון דיר. להבדיל אלף אלפי הבדלות, מדינת ישראל שלאגט זיך שוין מיט זייערע שכנים פאר די לעצטע זיבעציג אכציג יאר. די שכנים האבן קיינמאל נישט מצליח געווען איינצונעמען פון מדינת ישראל א חלק. קען איינער זיך היינט פארשטעלן ווען סיריע אדער חיזבאלא אדער איינע פון די לענדער זאל מצליח פון די גרופע זאל מצליח זיין איינצונעמען א חלק פון ארץ ישראל, די Israelis וואלטן צושפילט געווארן אויף תולה ארץ. להבדיל, די אידן אין יענע תקופה האבן באמת נישט געוואוסט וויאזוי מען האנדלט דאס. די ערשטע מאל זיי האבן אזא זאך, איינער נעמט איין דא. יעצט, ווער האט אבער געוואוינט אין יענע געגנט? אין יענע געגנט האט געוואוינט בנימין. בנימין און אפרים. נאכדעם געווען די אנדערע חלק וואס האט געוואוינט אינדרויסן פון ארץ ישראל, דאס איז געווען די חצי שבט מנשה מיט יענע חלק. אבער ווער אין ארץ ישראל ווער ס'האט געליטן? בעיקר בנימין. מען האלט דא נאך די גאנצע מעשה פון פילגש בגבעה. לכאורה יעדער געווען זיכער מען גייט זיך אננעמען פאר כלל ישראל, מען גייט זיך אננעמען פאר בנימין, ווייל בנימין איז די שוואכסטע. פארוואס האט מואב געקענט זיך נעמען די guts אריינצוקומען? ווייל געוואוסט אז בנימין איז שוואך. כלל ישראל 400,000 מענטשן פאריגע מלחמה, א מיליאן יעצט. קיינער מאכט זיך נישט וויסנדיג. ס'האט גענומען 18 יאר ביז מ'גייט תשובה טון. 18 יאר האט גענומען ווילאנג דער מלך עגלון פייניגט כלל ישראל און קיינער טוט נישט גארנישט. נאך 18 יאר האט כלל ישראל תשובה געטון. די ערשטע מאל כלל ישראל וועקט זיך אויף און מ'טוט תשובה. למעשה טוט קיינער גארנישט, מ'טוט אבער תשובה. יעצט דא איז געווען א מענטש, וואס דער מענטש האט געהייסן אהוד בן גרא. יעצט אונז איך האב שוין געלערנט ביי די פאריגע שיעור, אז די בני בנימין איז געווען פון שבט בנימין, און בני בנימין זענען געווען געלינקטע. ער איז אויכעט געווען א געלינקטער. יעצט נישט אז די אייבישטער וואלט נישט געקענט קיין עצה געבן אן דעם, אבער די אייבישטער האט געהאט געמאכט די זאך ס'זאל קענען אנקומען צו די מעשה צום סוף. ער איז געווען איינער וואס ער איז געווען דער שתדלן פאר כלל ישראל. און כ'האב שוין יעצט אמאל געהאט נאכגעזאגט דאכט זיך מיר פון רבי אפרים וואקסמאן, צו איינער האט געהאט געזאגט ביי קאוויד האט ער געהאט געזאגט די חילוק צווישן אמאליגע שתדלנים און די היינטיגע, די אמאליגע שתדלנים האט מסביר געווען פאר די גוי וואס די איד וויל, און די היינטיגע איז מסביר פאר די איד וואס די גוי וויל. So, אהוד בן גרא איז נאך געווען פון די פאריגע. ער איז נאך געווען איינער וואס גייט זיך אננעמען פאר כלל ישראל. וויאזוי טוט מען דאס? און ער האט באשלאסן ער דארף ווייזן איינמאל פאר אלעמאל פאר מלך מואב אז דאס ענדיגט זיך. זיין חשבון איז געווען, איינמאל ער גייט פארקערט פון עתניאל בן קנז. עתניאל בן קנז האט קודם מחזיר בתשובה געווען, אויפגעשטעלט די בתי מדרשים, נאכדעם געגאנגען מלחמה האלטן. ער האט געהאלטן אז ער גייט טון פארקערט, ער גייט קודם אוועק נעמען די צרה, א גאנצע מחלוקת חסידישע ספרים אויך, וועלכע דארף מען טון קודם, ער גייט קודם אוועק נעמען די צרה, כלל ישראל גייט אפאטעמען, עלן זיי קענען דעמאלט תשובה טון בעסער, קענען, זיי האבן שוין תשובה געטון פארדעם, זיי קענען בעסער ווערן. איז געגאנגען דער אהוד בן גרא און ער גענומען א מעסער, א חרב פיפיות, ס'הייסט, אמאליגע צייטן פלעגט זיין רוב שווערדן זענען געווען אזוי ווי א מגל ווערט אנגערופן ווען מען שניידט תבואה, ס'מיינט ס'גייט אזוי ווי א רייש אדער ווי א ענדע כף, ס'גייט אזוי ווי א ענדע כף, דאס איז א מגל, א שווערד איז נישט געגאנגען אזוי ווייט ווי א ענדע כף, אבער ס'איז אויך געגאנגען שיף. די געדאנק איז, ס'הארגעט זיך גרינגער די וועג. זאל נישט געפריווט ווערן. But דאס איז די וועג וויאזוי די געדאנק איז געווען. ממילא אמאליגע צייטן ווען די Secret Service האט געטשעקט א מענטש, האבן זיי געטשעקט פאר א שווערד וואס איז געווען גרויס און רינדעכיג. אויך האט מען געטשעקט אויף יעדעם איינעמ'ס לינקע זייט, ווייל ווען א מענטש, וואס איז רוב מענטשן זענען רעכטע מענטשן, דארף ארויסנעמען די שווערד, ארויסנעמען פון די רעכטע טוט די הענט וויי און ס'נעמט לענגער, ארויסנעמען פון די לינקע נעמט א סעקונדע. זיי האבן געטשעקט, די Secret Service האט אין front פון עגלון'ס הויז געטשעקט יעדעם איינעמ'ס רעכטע זייט, לינקע זייט פאר א לאנגע שווערד. ס'איז קיינעם נישט בייגעפאלן צו טשעקן אויף איינעמ'ס רעכטע זייט פאר א קליינע שווערד וואס איז שארף אויף ביידע זייטן, וואס איז נישט רינדעכיג, ס'איז געווען גראד, ער האט געמאכט א גראדע מעסער, שארף פון ביידע זייטן, און קיינער האט נישט געטשעקט פאר אזא זאך, ס'איז נישט געווען אזא זאך בנמצא. און אהוד בן גרא קומט אן מיט כלל ישראל, מיט שלוחים פון כלל ישראל, געבן א גרויסע מתנה פאר דעם עגלון. איז דער עגלון איז געווען זייער א פעשע מענטש. די נביא פארציילט עס נישט נאר מ'זאל וויסן וויאזוי די מעשה פון די רציחה איז געווען, ווייל אויב יא וואלט עס נישט רציחה וויאזוי מ'האט אים געהארגעט, ווען אויב יא וואלט עס ווען געשריבן שפעטער אין די פסוקים. ער שרייבט שוין ממש אנפאנג מ'זאל וויסן וועלכע סארט מתנה ס'איז געווען. מתנה איז געווען עסן. דער מענטש האט ליב געהאט עסן. ער האט א מורא'דיגע שוואכקייט פאר עסן. ער האט נישט געקענט איינהאלטן ווען ס'איז געקומען צו עסן, און פאר דעם איז ער געווען אזוי גרויס אויכעט. ער איז געווען זייער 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 גרויס. און מ'האט געברענגט א מנחה, מיט די taxes וואס מ'האט געדארפט ברענגען פאר די יאר האט מען געברענגט א גרויסע מנחה מיט עסן. ווי א ערליכע איד, אהוד בן גרא האט נישט געוואלט אריינלייגן אנדערע אידן אין קיין סכנה. ער האט שוין געהאט די מעסער מיט זיך דעמאלטס. אבער ער גייט גארנישט טון ווען ס'איז דא נאך אידן צוזאמען מיט אים. ער האט געווארט, מ'האט געענדיגט די גאנצע זאך, און ער האט זייער שטיין גערעדט צו עגלון, ער האט זיך גע'חנפ'עט צו עגלון, עגלון האט הנאה געהאט צו רעדן צו אים. און ער זאגט פאר עגלון, איך גיי רגע באגלייטן מיינע ברידערס אויף צוריק, איך האב עפעס צו רעדן מיט דיך שפעטער, זאג עס אליינס צו דיר. שוין. Secret Service האט שוין באקומען אין זייער notifications אז די עגלון דארף באלד, ער גייט אוועק אויף פאר, די אהוד בן גרא גייט אוועק, ער קומט צוריק אין אפאר מינוט. ער איז געגאנגען, ער האט באגלייט כלל ישראל ביז זיי זענען געווען אויף א safe פלאץ, און ער איז צוריק געקומען אין פאלאץ. יעצט האט מען אים, אויב מען האט אים שוין געטשעקט, איז געווען סתם דיבורים בעלמא ואמרי ימי, מען האט אים סתם געטשעקט. ער קומט אריין צום צו עגלון, מלך עגלון, און ער זעצט זיך אראפ מיט אים, לכאורה שטייט נישט אין פסוקים אבער לכאורה האבן זיי געגעסן עפעס פארדעם, און ער הייבט אים אן צו זאגן, ווייסט איך האב פאר דיך און איך טו און איך מאך און דאס, עגלון געווארן מורא'דיג מורא'דיג אנגערייצט, און ער זאגט פאר עגלון, ווייסט איך האב פאר דיך עפעס, א שליחות פונעם אייבערשטן, קיינער טאר קיינער טאר נישט שערן. עגלון געווען זיכער, איך האב א אידישע מוסר. ער ווייסט עפעס טוט זיך אין כלל ישראל, ער גייט נישט זאגן אין front פון יעדעם איינעם אז ער גייט מיר ברענגען שפיאנאזש אויף כלל ישראל, ווייל אויב יא גייט דאך נאך מענטשן וויסן ווער דער שפיאן איז. זאגט ער מען האט עפעס פונעם אייבערשטן, no problem, ער האט געזאגט פאר יעדעם איינעם יעדער זאל ארויסגיין, און ער איז שוין יעצט באקוועם מיט אהוד, און אהוד זיצט ממש נעבן אים, און אהוד, יעדער גייט ארויס, אהוד רופט זיך אן צו אים, כ'האב פאר דיך א שליחות פונעם אייבערשטן. ער איז געווארן געכאפט אין א surprise, ווייל ער האט געמיינט אז ס'איז עכט שפיאנאזש וואס ער נישט געוואוסט אז ס'איז א שליח פונעם אייבערשטן, אבער ס'איז טאקע א שליח פונעם אייבערשטן, יעצט שטייט אין די פסוק שטייט ויקם מעל כסאו, א כסא איז אייביג א כסא מלוכה, יעדער ווייסט ער איז געזיצן פארדעם אויף א בענקל, ער איז נישט געזיצן אויפן floor, אויב ער וואלט זיך נישט געקענט אויפשטעלן סיי ווי, ער איז געזיצן אויף א כסא, די תורה וויל דיר פארציילן אז ער האט זיך אויפגעשטעלט פאר יראת הכבוד, ס'מיינט כאילו ער האט אוועקגעגעבן זיין בענקל, ער האט זיך אויפגעשטעלט פון די בענקל צו הערן וואס די אייבערשטער גייט זאגן, און פאר דעם גייט ער באקומען שכר. למעשה, א מענטש, איך האב אמאל געהערט פון רבי מרדכי מלאך אז א מער א דיקליכע מענטש איז אסאך א גרעסערע מאמין ווי א דארע מענטש, פארוואס? וועגן א דיקליכע מענטש, יעדע מאל ער זעצט זיך אויף און ער זעצט זיך אראפ זאגט ער אוי רבונו של עולם. א דארע מענטש נישט. לאמיר זיך פארשטעלן אזא מענטש ווי עגלון דארף זיך יעצט אויפשטעלן, ער איז פארנומען, פארנומען ביידע הענט זיך אויפצושטעלן און דאס, אדהכי והכי, ער איז געווען א מלומד מלחמה, ער האט א גאנצע צייט געהאלטן לכאורה זיין אויג אויף אהוד'ס לינקע זייט, ס'איז אים נישט בייגעפאלן צו קוקן אויף אהוד'ס רעכטע זייט, בשעת ער הייבט, ער איז אומבאלימפערט ער הייבט זיך אויף, איז געגאנגען אהוד בן גרא, גענומען די קליינע חרב בפי וואס ער האט געהאט, און ער געט עס א שטעך אריין אין די בויך פון עגלון, אבער ער געט א שטעך אריין זייער שטארק אריין, געט א שטארקע שטעך אריין און עס געלאזט דארטן. איז וואס איז געשען מיט עגלון? עגלון טראסקעט אראפ. יעצט ווען א מענטש וואס איז אין די size ווערט געשטאכן, די ערשטע זאך וואס קומט ארויס, מער פון בלוט קומט ארויס די איבערגעבליבענע זאכן. עס איז אנגעפאנגען ארויסצוקומען אסאך פון די איבערגעבליבענע זאכן. אהוד בן גרא האט צוגעשפארט די front טיר. ארויסגעגאנגען פון די porch, זענען געווען אויף די צווייטע שטאק סיי ווי, ער געגאנגען אויף די porch און ער האט אנגעפאנגען אוועקצוגיין. די Secret Service שטייט אינדרויסן, זיי הערן עפעס, זיי הערן עפעס א זעץ, זיי הערן עפעס, אבער זיי שמעקן אויכעט. זיי זענען זיכער א מלך ווי עגלון, ער גייט ווי די קעניג גייט אליינס, פאר דעם פאר דעם קען נישט אריינקומען, די קעניג דארף גיין אליינס. זיי הערן אים קרעכצן און זיפצן אויכעט, אבער זיי מיינען עס א חלק פון וואס ער טוט יעצט, ווייל זיי שטייען אינדרויסן. ס'גייט דורך א האלבע שעה, א שעה, א שעה א האלב, דאס איז שוין נישט נארמאל. זיי ווילן עפענען די טיר, די טיר איז צוגעשפארט. און זיי שטייען אין א מורא'דיגע דילעמא. אויב איז ער טאקע ארויסגעגאנגען אדער ער שלאפט און זיי גייען אויפברעכן די טיר, גייט אים ביז ביז זיי גייען כאפן מכות פון אים. אבער טאמער דארף ער האבן help, דארף ער טאקע האבן help. זיי גייען, מען רופט דעם חברה מאן וואס האט די איבעריגע set פון שליסלעך, ביז מען ברענגט אים אריבער, ביז מען עפנט אויף די טיר, און ס'שטייט זייער אינטערעסאנטע ווערטער אין די פסוק, שטייט ער איז דעמאלטס אראפגעפאלן טויט. So, ממש אין די פסוקים זעט עכט שטארק אויס, איך האב נישט געזען איינער זאל זיך שטעלן דערויף, אבער עס זעט עכט אויס אז ער האט געלעבט ביז דעמאלטס, און ער איז געשטארבן בשעת מעשה זיי זענען אריינגעקומען. ווייל זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז דאס איז א assassination, זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז איינער האט אים גע'הרג'עט, זיי האבן געזען ווי עס איז גערינען פון אים אסאך זאכן, זיי האבן געמיינט א גראבער מענטש, ער האט געכאפט א heart attack, און פון דעם איז ער אוועק. זיי האבן נישט געזען קיין שווערד אויך נישט, זיי האבן גארנישט געזען. און זיי זענען זייער צומישט. פארוואס זענען זיי זייער צומישט? ווי איז געשען די מעשה? יעצט, אויבן אויף לכאורה די מעשה איז געשען אין מואב. און אזוי האב איך געזען רוב נעמען אן די מעשה איז געווען אין מואב. יוסיפון אבער פארציילט אויך די מעשה. אין קדמונות היהודים פארציילט ער די מעשה. און ער פארציילט אז די מעשה איז געווען אין יריחו. און דאס fit מיט די וועג וויאזוי איך האב עס געלערנט סאך סאך בעסער. זיי זענען געווען אין יריחו. יריחו איז אין די אידישע שטאט, אין די אידישע געגנט. זיי האבן דא יעצט א טויטע קעניג. מען דארף מעלדן פאר מואב, פאר די פאטערלאנד, אז די קעניג איז טויט. מען דארף אויפנעמען א נייע קעניג. יעצט זיי ווייסן נאכנישט אז מען האט אים געהארגעט. ווען מען הייבט אים אן care צו נעמען פאר די, לאמיר זאגן פאר די טהרה, הייבן זיי זיך כאפן אז איינער האט אים געהארגעט. יעצט ווער האט אים געהארגעט? יעצט ווערט מען צומישט ווער האט אים געהארגעט סיי ווי אויך. זיי זענען געווען צומישט, זיי ווייסן נישט ווער איז קעגן וועמען, ווער שלאגט זיך דא מיט וועמען. און רוב מאל ווען א מלך איז געהארגעט געווארן איז געווען א inside מענטש, נישט קיין דרויסנדיגע מענטש. עד הכא והכא איז אהוד שוין לאנג נעלם געווארן. ווי איז אהוד אבער געלאפן? אהוד איז געלאפן צו די גרעניץ פון מואב און ארץ ישראל. און ער האט געבלאזן שופר. און ער האט געמאלדן פאר יעדעם איינעם וואס ער האט געטון. און אהוד האט געטון זייער א קלוגע זאך, ער האט פארשפארט דעם גרעניץ. און יעצט פארשטייט מען די חכמה פון פארשפארן די גרעניץ אויך. וואס וואס געשעט יעצט? די מענטשן, די מואב'דיגע מענטשן וואס האבן דא א טויטע קעניג וואס וועגט, און מען דארף אים צוריקברענגען קיין קיין מואב צו מאכן א לוויה. זיי האבן נישט קיין צייט צו בלייבן יעצט דא, זיי הערן די גרעניץ איז פארשפארט. וואס האט ווען מען האט געהערט ביי אנפאנג COVID אז אלע airplanes גייען ווערן געקענסלט, יעדער וואס האט געוואוינט, יעדער אמעריקאנער וואס האט געוואוינט ערגעץ האט געכאפט א פליגער אהיים. שטעלט זיך פאר די מענטשן פון מואב וואס וואוינען דא, זיי הערן מ'האט געהארגעט די קעניג און אידן פארשפארן די גרעניץ. מען האט נישט קיין צייט אראפצוזעצן און מאכן א גאנצע meeting וויאזוי ברעכט מען דורך דעם גרעניץ. יעדער כאפט הענט און פיס און מען לויפט. ממילא האט מען שוין געקומען צוגעגרייט. ס'איז נישט געקומען קיין גאנצע מיליטער צוזאמען. יעדער געלאפן עקסטער. און דרייסיג פערציג מענטשן האבן געשלעפט דעם עגלון און זענען אפגעלאפן. יעצט ס'ברענט זיי צוריקצולויפן קיין מואב ווי שנעלער, זיי האבן דא א טויטע קעניג. יעצט קיינער trust נישט קיינעם, ווייל יעדער איינער מיינט זיך די אנדערע האט געשטאנען אונטער די assassination. כלל ישראל איז געשטאנען גרייט פאר דעם. יעדער איינער קומט אן עקסטער, איז סאך גרינגער מלחמה צו האלטן מיט א group פון 10, א group פון 20, א group פון 50. פאר דעם אויסגעהארגעט שטייט מ'האט אויסגעהארגעט 10,000 מואבים דעמאלטס. וואס איז געווען זייער גרינג אויסצוהארגענען 10,000 מואבים. און שטייט נישט צו עגלון למעשה צוריק אנגעקומען קיין ישראל צו נישט. וואס יא? עגלון געהאט א אייניקל. וואס די אייניקל גייען מיר שפעטער אסאך רעדן פון. די אייניקל האט געהייסן רות. עגלון געהאט א זון וואס האט געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן רות. וואס רות איז די באבע פון דוד המלך. פארוואס האט עגלון באקומען די זכיה אז ער זאל האבן דוד המלך, מלך המשיח גייט זיין זיין אייניקל? פארוואס? ווייל ער האט זיך אויפגעשטעלט פארן אייבערשטן. פאר אזא, ער האט סך הכל אויפגעשטעלט. און דרך אגב, יעדער מוז דאך דא האבן א זכות פאר דעם. בלק האט אויך געדארפט האבן א זכות ווייל ער איז דאך אן אייניקל פון בלק דער עגלון. ווען בלק איז געגאנגען אין פרשת בלק ווען ער וויל שעלטן כלל ישראל האט ער דריי מאל געברענגט 14 קרבנות, ס'איז 42 קרבנות, האט דער אייבערשטער געזאגט ווייסטו וואס? איך גיי דיך געבן אויך דוד המלך וואס קומט פון יעדער דא האט געמוזט האבן עפעס א זכיה, לוט האט געהאט, יעדער האט געמוזט האבן עפעס א זכיה אז דוד המלך זאל קענען ארויסקומען פון זיי. על כל פנים, כלל ישראל האט די ערשטע מאל געזען וויאזוי מען קען א מענטש אליינס זיך אן עצה געבן. און ווער איז דאס געווען? איינער פון שבט בנימין. די שבט וואס מען האט אפאר יאר צוריק פרובירט אויסצוהרג'נען. די אלע מענטשן פון די שכנים פון די אידן, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס דא איז געשען. זיי האבן נאר געוואוסט מואב, עגלון איז געהארגעט געווארן, ס'האט זיך נישט גוט אויסגעארבעט. 80 יאר איז ישראל געווען שטיל, קיינער האט זיך נישט געוואגט צו טשעפענען. יעצט איז געקומען אהוד בן גרא און האט אויסגעפירט וואס ער האט עכט לכתחילה געוואלט טון. יעצט האט ער געזעצט דעם עולם לערנען, און יעצט האט ער געזעצט דעם עולם, און דאס איז די ערשטע מאל וואס כלל ישראל איז בעצם געווארן בעסער אויך. עתניאל בן קנז האט נישט געהאט גענוג צייט צו בעסער מאכן דעם עולם אליינס, און מ'האט מער מורא געהאט פון אים. דא האט ער שוין געהאלטן נאך די פחד, שוין נישט געווען די פחד, דא איז געווען איד תשובה מאהבה, דא איז שוין נישט געווען קיין תשובה מיראה, תשובה מאהבה ארבעט סאך לענגער, כלל ישראל גייט סאך בעסער, און פאר דעם זעט מען אינטערעסאנטע זאך, די לעצטע יאר, אדער די לעצטע יאר אדער יאר נאכדעם וואס ער איז נפטר געווארן, איז געווען נאך איין שופט אין כלל ישראל, וואס שטייט אויף אים איין פסוק, ער האט געהייסן שמגר בן ענת, מחלוקת הראשונים וועלכע שבט ער איז בכלל, ס'דא וואס האלטן ער קומט פון שבט שמעון, וועגן שמגר ענת איז שמעין, ס'דא וואס האלטן, דער אברבנאל האלט אז ניין ער קומט בכלל פון שבט, ער איז געווען א לוי, וועגן ענתות, ענתות איז א געגנט פון לווים, שבט לוי. על כל פנים ער איז געווען, די תורה רופט אים נישט קיין שופט אפילו, פאר דעם איז דא א דעה אין גמרא אז פון שבט שמעון קיינמאל נישט געווען קיין שופט, די תורה רופט אים נישט קיין שופט, ער איז געווען לאמיר זאגן אזוי ווי א סגן, אדער אזא סארט זאך, און סדר אור רופט מען יא א שופט, ס'ווענדט זיך ווי מ'קוקט עס אן. און ער איז געגאנגען, די פלישתים האבן זיך אויפגעהויבן די קעפ פאר 5 מינוט, און ער האט ניטאמאל געווארט כלל ישראל זאל תשובה טון, ער האט געארבעט, ער האט געהאט א אקער אייזן, ער האט אראפגענומען דעם האלץ פון צו די אייזן פון די אקער אייזן, און געגאנגען דארט ביי די פלישתים, אויסגעהארגעט 600 שטיק, זיי האבן געכאפט אז עס לוינט זיך נישט, זיי זענען שטיל געבליבן. די תורה זאגט אונז אבער נישט אז די אידן האבן תשובה געטון פארדעם, און זיי האבן געבעטן דעם אייבערשטן, און ס'גייט ממש נאר ווי איין פסוק. איז דא א, כ'האב געזען אפאר סיבות דערפאר, איינע פון די סיבות איז טאקע די חלק אז ער וואלט געדארפט ווארטן א כלל ישראל זאל תשובה טון, אז כלל ישראל זאל בעטן דעם אייבערשטן, מ'טוט נישט פון זיך אליינס, מ'דארף קודם בעטן דעם אייבערשטן, ס'איז איינס, אדער די אנדערע ווייל ער איז נישט געווען קיין שופט וואס, פון שבט שמעון קען נישט זיין קיין שופט, יעקב אבינו האט נישט געבענטשט שבט שמעון זאל קומען פון זיי שופטים, און אויך אז ער האט נישט גענומען כלל ישראל צוזאמען מיט זיך, ער האט נישט אויסגענוצט די הצלחה צו מאכן עפעס דערפון. און ווייסט דא א זיס ווארט פון ייטב לב, כ'האב נישט אסאך מאל געזאגט, ייטב לב זאגט וואס עפעס קען א מענטש בכלל מאכן א מופת? א צדיק מאכט א מופת, וואס איז די געדאנק? ער האט געטוישט די אייבערשטער'ס מיינונג, די אייבערשטער האט קודם געהאלטן איין זאך, יעצט צדיק קומט ער זאגן איך האלט די פארקערטע וועג, זאגט ער וואס דען? שטעל דיך פאר א צדיק קען נישט מאכן קיין מופתים, זאל קיינער נישט אריינקומען צום צדיק מיט א קוויטל, ווייל צדיק גייט דיך פרעגן, זאג נאר אינגערמאן, דו האסט א שיעור ביינאכט? קיינער וויל נישט. דו האסט א מופת, צדיק קען מאכן א מופת, מוזט אריינקומען צו אים, שוין, וועל איך מוזן דיך אונטערנעמען א שיעור. האזינו השמים ואדברה, אויב הימל אויסהערן וואס כ'האב צו זאגן, ותשמע הארץ אמרה פי, מען דא אויך. די שופטים איז נישט געווען, מען קוקט אייביג אן, אונז גיימיר רעדן פון יפתח בדורו, אונז גיימיר נאך רעדן פון יפתח, אונז גיימיר רעדן פון שמשון הגיבור, אונז האמיר אייביג די picture אין אונזער קאפ אז שמשון הגיבור איז געווען דער מענטש מיט די גרויסע muscles, און ער איז געגאנגען און ער האט מסדר געווען די פלישתים און צוריסן די לייבן, קיינער כאפט נישט וויפיל ער האט אויכעט גע'משפט אין כלל ישראל. א שופט האט געדארפט משפט'ן, א שופט איז נישט געווען דער גיבור חיל וואס איז סתם געגאנגען מלחמה האלטן, ער האט געדארפט משפט'ן כלל ישראל אויכעט, און די פאר דעם האט ער געקענט טון אזעלכע זאכן כדי ער זאל קענען משפט'ן. ווען אהוד בן גרא גייט ווען מאכט נישט די שפיצל מיט עגלון וואלט אים וואלט אים די עולם נישט געפאלגט שפעטער תשובה צו טון. ווען עתניאל בן קנז ווארפט נישט ווען ארויס די אנדערע וואלט אויך נישט די עולם געפאלגט תשובה טון. די שופט האט געמוזט טון זאכן. די שמגר האט נישט געטון די זאכן, פאר דעם האט ער באקומען נאר איין פסוק, און נאכדעם גייט מען שוין ווייטער גיין צו די נעקסטע קאפיטלעך.